ini adalah Rexus Legionnaire MX 3.1 yang dibungkus dalam kardus berwarna biru dan ada gambar keyboardnya, serta keterangan kita mendapatkan 4 tambahan switch gratis. Di bagian sisi kiri belakang terdapat spesifikasi dalam 2 bahasa, Inggris dan Indonesia, serta di bagian kanannya ada keterangan kalau ini isinya brown switch dan kompatibel untuk Mac dan Windows, serta informasi lainnya. Dilengkapi pula dengan palm rest berbahan plastik dan cukup mudah untuk memasangnya. Bentuknya seperti pintu seperti ini, sehingga memudahkan kita untuk membuat ganjalan tambahan jika diperlukan. Port USB-nya juga sangat kokoh dan terlihat tidak murahan, serta dilengkapi dengan braided cable seperti ini, membuat keyboard ini nampak lebih premium dengan harga yang terjangkau. Grip dari keyboard ini juga cukup oke, karena di bagian bawahnya juga dilengkapi dengan karet tebal yang solid di semua ujung-ujungnya, di pojok-pojoknya, dan di palm restnya juga. Selain karet, keyboard ini juga dilengkapi dengan height adjuster meskipun 1 tingkat saja, tapi ini sangat cukup sekali untuk pemakaian harian. Keyboard ini juga dilengkapi dengan kombinasi tombol khusus untuk menjalankan fungsi tertentu dari sebuah software, serta memiliki 9 mode warna untuk LED yang ada di keyboard ini. Mari kita lihat apa saja kombinasi warna LED dari keyboard ini. Namun sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe channel ini serta nyalakan lonceng di sebelah kanannya untuk mendapatkan notifikasi video terbaru selanjutnya. Sekarang mari kita bahas button dan switch yang ada di keyboard ini. Bagian atasnya ini, buttonnya ini terbuat dari plastik dan fontnya itu juga seperti keyboard kebanyakan, serta switchnya seperti ini, bisa dilepas dari bodinya teman-teman, dan ada seperti antena terbuat dari tembaga untuk menghubungkan switch ini ke keyboardnya, serta switch yang ada di keyboard ini bisa dicabut dengan puller bawaan dari keyboard ini. Yang tadi saya tunjukkan itu adalah bonusnya, 1 di antara 4 bonus yang semuanya warnanya sama. Seperti ini ya, sama. PCB di bawah bodi atasnya ini berwarna coklat dan baris-baris warna di tombol-tombolnya ini berbeda. Baris paling bawah warnanya ungu, baris kedua orange, baris ketiga biru, atasnya hijau, atas lagi merah, dan paling atas warnanya putih. Memasang switchnya pun juga mudah seperti memasang Lego seperti ini. Tinggal ditempel lalu ditekan. Font yang ada di keyboard ini juga seperti keyboard kebanyakan, namun ada beberapa yang agak sedikit beda, yaitu tombol caps lock dan tab. Mari kita coba keyboard ini, namun sebelum itu kita bersihkan mejanya terlebih dahulu teman-teman. Kita letakkan keyboardnya, ya kita posisikan, lalu kita colokkan ke PC. Dan sekarang saya menggunakan aplikasi Soundmeter yang bisa di-download dari Play Store untuk melihat seberapa kencang suara yang dihasilkan dari keyboard ini.
Karena letak mikrofon dari handphone ini ada di bagian paling bawah, saya coba pindahkan agar mikrofonnya lebih dekat dengan keyboardnya. Baik, begitu saja teman-teman. Terima kasih sudah memilih video ini dan menontonnya hingga selesai. Jangan lupa untuk jaga kebersihan dan jaga kesehatan, serta subscribe channel ini agar teman-teman mendapatkan informasi terbaik seputar dunia teknologi. Salam jutaan unboxing.